Mina olen Viljandi Haigla sotsiaaltööjuht Kairi Nool ja koos psühhiaatrikliiniku ülemarst Madis Parkseppaga liitusime Maraki tiimiga selle aasta kevadel ja pidasime oluliseks selle meeskonnaga liituda just seetõttu, et meie oma meditsiinivaldkonna teadmiste ja oskustega saame olla abiks ja toeks lähisuhte vägivalla juhtumite lahendamisel, anda nõu, kuidas toetada nii vaimset kui füüsilist tervist inimestel, kes siis on mingil põhjusel hätta sattunud. Ma arvan, et Marak on hea, sest Marak on operatiivne ja süsteemne viis lahendamaks lähisuhte vägivalla juhtumeid.